Өфө ҡалаһында Башҡорт дәүләт педагогия университетының кейеҙ үҙәгендә рәссамдар Урал батыр эпосы персонаждары өсөн кейеҙ кейемдәр эшләй башланы. 2014 йылдың март айында бында фәнни-ғәмәли симпозиум булып үтте. Уны Башҡортостан Мәҙәниәт министрлығының халыҡ ижады үҙәге менән Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты ойошторҙо. Симпозиумдың бурысы рәссамдар менән ғалимдар берләшеп Урал батыр эпосы геройҙарының кейемен ижад итеү. На сегодняшний день войлок является универсальной находкой именно для дизайнеров одежды. Почему? Потому что по фактуре, по цветовой гамме, по конструкции можно создать абсолютно любую одежду. Многие не знают, что такое войлок, они удивляются, откуда, как. Многие спрашивают, а как вы их приклеиваете? Многие спрашивают, а как вы это приклеиваете? Очень много таких вопросов задают. Урал батыр эпосының төп геройҙарының костюмы 2013 йылда эшләнде. 2014-тә уларҙың балалары Иҙел, Яйыҡ, Нөгөш, Һаҡмар йылғаларына юл ярған уландары һәм ярҙамсылары өсөн кейемдәр яһалды. Самрау менән Ҡояштың ҡыҙы Һомай бөтә төрки халыҡтарҙа билдәле матурлыҡ һәм аҡыл символы. Һәр ҡатын-ҡыҙ күңеленән Һомай ҡош образына табына, уның кеүек һылыу һәм һөйөклө булырға хыяллана. Урал батыр вафат булғандан һуң Һомай ҡыҙ аҡҡош ҡиәфәтендә тороп ҡала. Женский, лебедь, аккош, то есть это воздух, полет крыльев, это в цвете, это, конечно, чисто белый и нежные оттенки сиреневого, это образ верности. Хумай – это же возлюбленная Урал-Батыра, в знак верности она превращается в белого лебедя. И вот мы как-то вот отталкивались от этого зерна, от этой мысли и создавали свой костюм. Ғилми-ғәмәли симпозиумдың бурысы рәссамдарға ярҙам итеү. Ҡобайыр персонаждары өсөн кейемдәрҙә кейеҙҙең яңы үҙенсәлектәре табыла, яңы технологиялар менән эшләргә форсат асыла. Художники, войлочники, они, наверное, самые такие демократичные люди, самые добрые. Вот у них что-то получилось, новое, да? Сразу выкладывают и в интернет, там, и так далее, ничего не скрывают, в отличие от живописцев, графиков там, и прочих деятелей, там, дизайнеров тем более. Поэтому это, я думаю, что особая каста какая-то, вот, не совсем нормальных людей. Очень много знающие, вот они молчат, это очень скромные люди, очень много сделавшие уже. Ҡоштар батшаһы Самрау менән уның ҡатындары Ҡояш һәм Ай образдары бик сағыу. Самрау үҙенең аҡылы, мөһабәтлеге, көсө менән күк иленең көн бикәһе Ҡояшты ла, төн бикәһе Айҙы ла үҙенә ҡарата. Ай һәр заманда ла серле, фәлсәфи, эске маҡсатлы булып ҡала. В том году я делала женский костюм. Вот. Сейчас мы пробуем делать мужской костюм. Нугуша, один из сыновей Урала. Вот. Ну, вот мы считаем, что если бы он был, то он бы выглядел именно так. То есть спокойным, переливистым, цветущим, много зеленого, синего, сложные цвета. Те, кто уже занимается, ну, панно, войлок делает, очень интересно, что это, как это, можно посмотреть, а как вы это делаете, сразу вызывает большой интерес. Башҡорт педагогия университетының рәссам Тәлғәт Мәсәлимов етәкләгән художество графика факультетында ғилми һәм ғәмәли белем төплө бирелә. Студенттар ҡыйыу асыштарға ынтыла, ныҡышмалы эҙләнеүҙәр алып бара. Тәлғәт Мәсәлимовтың уҡыусыларына ижади дуҫлыҡ, ихлас ярҙамсыллыҡ хас. Урал галереяһының мөдире Кәримә Кайдалова семинарҙар етәксеһе. Ул төрлө йүнәлештә эшләгән рәссамдарҙы башҡорт художестволы кейеҙенең яңынан-яңы мөмкинлектәрен аса торған заманса тәжрибәләр, эксперименттар үткәрергә әйҙәй. Был ижади ойошма 2001 йылда туплана башланы. Карима Шариповна – это как мама для нас. То есть она нас собрала, и она не просто, она нас идеями вдохновляет, она как родник неиссякаемый, да? Она нас любит, мы к ней приезжаем как к родной маме. Бывает, что ругает нас, но тут же прощает, жалеет, понимает всех нас. То есть мы всегда находим какие-то общий язык. Ну и папа наш, Талгат Хасанович, это как духовный отец, он зримо или незримо присутствует в каждом проекте, и вот он как отец-вдохновитель, и мы стараемся не уронить планку войлока, да, которую вот он задал, поэтому вот действительно и духовный отец, да, остался настолько сплоченный коллектив, трудолюбивый очень, и вот мы действительно сейчас как одна единая семья. Мы вчера закончили первую часть, верхнюю часть нашего костюма, пальто, в котором рукава, как бы акцент был на рукава, длинные пышные рукава. Но я его взяла домой доделать, чтобы его можно было выполоскать, погладить. Ну и посмотрела, там получилось, что несколько вариантов можно сделать. Рукава можно закатать, и получается очень интересный, как бы другой вариант совсем. Но я решила Анилю сегодня разыграть. Пришла сегодня, одела, закатала эти рукава, говорю. Ты знаешь, я отрезала рукава, потому что все спрашивают, вот зачем там дырки, зачем дырки. И я закатала их, говорю, посмотри, из них сделала оборки, второй воротник также. Аниля начинает сползать тихо. Но в этот момент я рукава отогнула, и как бы они на месте. Чуть-чуть подругу разыграла. Я была расстроена, думаю, как же так же, мы же делали такой проект, это вся суть была в дырочках, вот в этом костюме. А тут Оля, говорит, отрезала, я думаю, вообще, ну, думаю, как так можно? Вместе работаем, я начинаю, она продолжает, она начинает, я заканчиваю. И вот, как бы мне не надо даже ей ничего объяснять. Все, друг друга понимаем без слов уже. Самрау батша менән айҙан тыуған ҡыҙ Айһылыуҙың яҙмышы ҡатмарлы. Ул Шүлгәндең ҡатыны. Әммә Айһылыу үҙенең балаларын тыуған еренән һәм туғандарынан айырмай, ырыуын һаҡлап ҡала. Аҡыллы һәм алдан күреүсән Айһылыу образы кейеҙсе рәссамдарҙың ижадында уңышлы асыла. Урал батыр буйынса ай ҡыҙы ул Айһылыуның әсәһе булып сыға. Беҙ беренсе проектта Айһылыу образын эшләгәйнек. Шул поддержка булһын өсөн һәр ай әсәһен эшләйбеҙ. Ай әсәһе бик ҡатмарлы образ. Ул менә тәңреләрҙең яннарында булған. Шуның өсөн беҙ аға бик күп символлар ҡушабыҙ инде. Менә өсмөйөшлө бөтөү ҡуябыҙ. Мосолмандарҙы гел бергә йөрөгән ай формаларын килтерәбеҙ инде. Боронғо легенда буйынса күк ерен ике ҡояш булған. Береһе көндөҙ яҡтыртҡан, икенсеһе төндә яҡтыртҡан. Бик ер йонсоған ул ваҡытта. Шунан бер батыр күк йөҙөнән аны атып төшөрә. Атып төшөргәс, ул ай бөтә тәңрегә бирелгән привилегияларын юғалтып, был двоякий образ. Аның яҡты яғы ла бар, ҡара яғы ла бар. Аның йөҙөндә бик кенә һирәк кенә ҡыҙыл бисер тамсыларын, напоминание того, что она была божественным началом. ну, утратившие. Шуның өсөн беҙ һары төҫләрҙе бик ҡушмайбыҙ, ул теге һалҡын тональностьта ғына була инде. Ул космический символ булған була бит инде. Шуға эскиздарҙа беҙ кратерҙарҙы төшөрҙөк инде һәм уларҙы кейеҙ аша эшләнек инде. Урал батырҙың ағаһы Шүлгән ҡаршылыҡлы, ҡатмарлы образ. Йылан аждаһаларҙың йолаларын ул кешелектең ҡиммәттәренән өҫтөнөрәк ҡуя. Көнсөллөк, үс алыу, йола боҙоу Шүлгәндең төп ҡылыҡтары. Шул уның яҙмышын да хәл итә. Шүлгәндең улы Һаҡмар Урал батырҙың улдары менән бергә ил-йортто саф һыуҙар менән туйындырып терелтергә юлға сыға. Һаҡмарҙың кейеменә хас ҡыҙыл сағыу төҫтәр уның хисле, ынтымат булыуын күрһәтә. Развитие поколения, скажем так. Но поскольку все-таки Сакмар, он хотя и сын Шульгена, он все-таки принял сторону своего дяди Урала, и поэтому в нем мы больше элементов именно Урала, а не Шульгена. Поэтому вот этот белый цвет, это черно-красный цвет. Ну и поскольку река, все-таки мы синий решили ввести. Зооморфные узоры, вот как бы повторяющие рогульки, там все это ввели. Сам результат оказался даже интереснее, чем мы задумали, потому что он был более строгий вначале, а теперь он как бы слегка расплылся, как в воде. Мы решили использовать как вот эти сосульки, дреды. Вот. Они будут использованы еще и в нарукавниках. Развивается, в то же время как боевое знамя. Да. А на головном уборе, вот нас самые старейшие наши женщины научили, оберег, беты. Вот здесь будет как в виде шари, скорее всего, это древняя раковина. И в ней будет, вот здесь еще не добавили, вот такой черный зигзаг. Вот это оберег у него на лбу. Ну, будем использовать еще некоторые детали в доработках, какие-то... Стеклянные кабошоны. Да. Мы уже вставили и в нарукавники вставим. Да. В перчатки. Кейеҙҙә бөтә төҫтәрҙе, кәйеф һәм хистәрҙе сағылдырып була, тиҙәр рәссамдар. Бигерәк тә бергә эшләгәндә улар ҙур кинәнес менән яңы теманы аса.